Şandê şima weş bo temaşekerdoyê erjayê ma, bi yeno yo bernameyî Panorama Kirdkî Zazakî ekranê Çerpal Medya de verba şima de yê. Reyna beşdarê nê bernameyî birêz Mehmet Selîm Uzun û birêz mamosta Siracettîn Sarı yê. Şima her di jî xêr amê, sarî çiman ser amê. Temaşekerdoyê erjayê, beşdar na estî, na bêrê ekran. No bername de ma çî vatê, fikra an jî heqaret sinî ben name beno bo ê Rahmî Koç ser o vinderê. Ma rayna çîyo ge mîyanê CHP de beno, ma înan ser o vinderê. Şerê Îsraîl, Amerîka û Îran ser o û bi pêroyî rewşa Kurdan û Kurdîstan ser o ê çar parçeyan de vinderê. Temaşekerdoyê erjê, sege şima zî pê hesîyayê. Rahmî Koç yo bi nameyê Koç Holding, Rahmî Koç serekî Fahriye an zî serekî şeref çi vaceno bivaco, Koç Holding o. Semedê ko teqawut o, yanî êdî kar nikeno, sê seroko çîyo pasîf o, la seroko manevî yo, lac Vehbî Koç o. Rahmî Koç yo bi namê Koç Holdinga yo niweşxane akerd. No niweşxane de yo fikra va û na fikra de, niwazena fikra îta de vacî, heqaret kerd cinîyanê kurdan. Nayê ser o, yanî hetê kurdan ra û hem ci hetê partîyanê kurdan ra, sîyasî ra, hetê komelanê sivîlan ra û hetê tayê komelanê demokratîk ê Tirkîye ra zî zaf tepkî amey. Yanî hol yo cewab dîya Rahmî Koç. Nayê ser uzrê xo waşt la no uzr de behsê kurdan nikerd. Fikra de behsê kurdan kerd la uzr de behsê kurdan nikerd. Kurd neard xo ziwan. La ma nayê ser o yanî vinderê. Nika verê ke ma nayê ser o vinderê, yew çîko kilm wazena Koç Holding ser o vajî. Yanî şima heme heme pîyerê zanî ki Koç Holding, yanî Tirkîye de cumhurîyet temsîl kena. Vehbî Koç, yanî bi zatî, bi destî dewleta, yanî bi destî wext serek awankerdişê cumhurîyet ra nat bi destê dewleta amo dewlemend kerdin. Bi destê dewlet ra her tim amo destek kerden. Ta o wext bi hetkarîyê Îş Bankasî ya bîyo sermayedar û heta ewro ûmo, heta ewro zî wexto Koç Holding vajîyen, cumhurîyet yeno însanan vîr û her kes zano ke Koç Holding Tirkîye de dewlet, yo het ra dewlet temsîl kena, qîmetanê erjîyayenê cumhurîyet temsîl kena. Yanî çîyo Rahmî Koç vato, yanî yo het ra zî dewlet erjîyayenê cumhurîyet temsîl keno. Teberê Vehbî Koç de zî helbette Tirkîye de zaf sermayedar estî. Nika hêna hêna no bîyo hîra, hêna hêna bi hezaran belkî holding estî, bi hezaran sermayedar estî. La Koç Holding û tayê holding, tayê sermayedar Tirkîye de xususen her tim hetê dewlet de ca girewto. Her tim hetê, yanî xo vanê cumhurîyet, cumhurîyet de ca girewto. Yanî kek Selîm, yanî merdim no tewrê, no helwestê Rahmî Koç sinî biwano, çi ma vac alaqa binatê nê helwesta Rahmî Koç, mentalîtê dewleta Tirkîye û mentalîtê û zîhnîyetê cemaatî Tirkîye de esto. Seyîd Xan, seke tu va, Koç bi cumhurîyet ra emir da şû. Yanî cumhurîyet bi xwu badê Kongrê Îqtîsadî ê Îzmîr ya, êdî waşt ke Tirkîya de burjuwazîya millî virazo û dewlet destek da inînan û waşt burjuwazîya tirkan, yanî etnîk kokenîn ey Tirkî ya jî tirk hesîbînî û girêdayê dewletî, na burjuwazî xurt bikirî, quwet bikirî, dewlet sermaye da ci û heto bîna zî na noxta tu vati, heto bîna zî çi mal mulkî ê sey Arminîyon, sey Romon dest na bi ser, teslîmî nêkerdî û ekserîyetî, bilhassa malî mulkî Romon û badê cîz Arminîyo, gayrîmenqul yenî, çî yenî û waşt cayê yenî dekirî. Yanî heta cumhurîyet zî burjuwazî Tirkîya de ama newe newe virazîyêne, Rom bî, Arminî bî, yanî ê gayrî muslîm bî. Tirkan mîyan zaf çinî bî. Ey ra yanî sîyasetî dewlet o, yanî pê sîyasetî dewleta Koç û tanî holdîngê estî, ewro zî xurt ê, bi destek û bi îmkanî, bi teşwîqî cumhurîyeta omê werte. Ey ra çi kod dewletê Tirkîya, dewletê cumhurîyetî Tirkîya estê, nê kodî heme, kod dewlet inîn de mundî çî, yanî estî, bi kulturî dewleta unîter, dewleta tekçî, dewleta gi ser red û înkara uma awankerden, dewleta gu wazena tinya etnîk kökenî tirkan ser yo mileta newê virazo Tirkîya de û milet bîn înkar kerdî. Tinya înkar nêkerdî, nê qicî dî, nînên heqaret kerdo, tinya fikrayan xwu de nê, edebîyat xwu de, rojnamewan de, tu dî von, ewlîyadan, kuten ewlîya, koyma awlîya heta a noxta û kurdan, laza, ê etnîk grubanê bînan rê heqaret kerdên, qic vênî û yo psîkolojîyo komelkî, cematkî Tirkîya de virêşte gi, bîye eyg tirk nî ya zî eyg tirk nî ama xwu tirk nehesebnenî, tim qic dî, tim heqaret kerd, înkar bî û inîn ser o se yo peymana, yo toplumsal sözleşme û cemat tirkon de virazîyo. Tinya qanûn nîye, tinya anayasê tirkon, qanûn tirkon, tinya planê şarq û islahatî de nîye. Ine ard kerd se yo peymana cematkî, yanî yo toplumsal sözleşme ke psîkolojî, sosyal psîkolojî cemat tirkon, tirkon bi xwu zî ser o tesîr kerdo û çi qodî dewlet îstîyê, nê qodî xwu de miletê xwu zî, cematê xwu zî. Ey ra wexto Koç, Rahmî Koç nê vano, bi zanaye ya zî taynînî gore bê ku bizano, nê qodonî dewlet, nê qodonî cemat. Ama eger ne bê zanaye bu îta de Freud kuen devre, yanî içgüdü ya da bilinçaltı vun ya işte, yanî bin vîrê yi de çi esto o yen werte. Bêguman, bêguman, yanî. Tabii, tabii, şuur altı. Yanî bêguman, yanî zaten nê qodî dewlet dê miletê xwu, cemat xwu û kulturo virêşto, nika nameyê nîn mi vîr, tu dî Türklük Sözleşmesi, eger ma pêrin wend û se uca ra wext Osmanîyon ra gen, nomê merdim nuştoxên kenî nêgîre. Fikret Ünal texmîn kena. Yo akademîsyen. Nê, Fikret Ünal nê, no merdim sey o Tirk şin Amerîka gi uca unîversîte. Barış, Barış, Barış. Ha, Barış, Barış Ünlü, ha. Barış Ünlü. Şin Amerîka, Amerîka de woneno, tezê xwu dono, von ez çi ser o bidî, tezê xwu, von ya Amerîka de îşte enê rengsîyê, çermsîyê û meselê sipîyon û çermsîyon, inî ser o tezê xwu hazir ken, çend xebitîyeno, verra verra rewşa gi Tirkîya de esta yena çimon ver. Uca de vano, vano nê yo ca qanûnî de esto, nê xusî yo qanûn esto ki vacî ma vacî inê çermsîyê, in heqîn çin yo, îşte filan restoran gênîrî ya zî nêkirî. Ama milet mîyon de dewlet do qebulkerdiş gi bîyo peymana sey cematkî yo toplumsal sözleşme Amerîka, von ey ra sinî gi tu va, bê ke însanî bizanî, cir bîyo sey o kultur ronişto, sereyî de ronişto û o şekil de hereket kin. Ey ra na tezê xwu na rê Tirkîya ser o virêşte, Tirkîya de eynî çî yo. Yanî merdimo ku siradan merdim kuçe ra biger, heta sey Rahmî Koçî, yanî binî şuurî yin ra bigere, bi zanayî ra bigere, nê çî tede îstî, ca û wext gore nê çîyan danî teber. Re rê bê hemd xo zî don teber, çike nînê sey DNA yînî de ronişto. Yanî û yînî zaf tabîî yo çî, kurdon ser o, lazan ser o û mileton bînan ser o nê çîyan vacî, sene tabîî yo çî û yanî yo memleketo ki sey Ewropa no suc û cezayî mueydî îstî, çî îstî, ama Tirkîya de yo normal heyato rojane de, kulturo de nê çî îstî. Ey ra benatê vatê Rahmî Koç û sîyasetî dewleta Tirkan a so 13 serrî beno, ey îfade keno. Ey ra, yanî, ma vacî Devlet Bahçelî werişt wayîr vicîya. Nika Seyîd Xan, sek tu va reaksîyon hol virazîya, enî reaksîyonî zî kurdon raşta zî hol reaksîyon muet ra û semedo ki dewlet belkî yo heta ome hesabê tan cêyûn ra, xora taynî zî vanî ki ya yo operasyonî nêbo qarşî hemberî Koç. Belê, ez yena qal kerdin. Yanî ina zî yena çik normal qal wina yene Tirkîya de normal ê, ama inê Rahmî Koç winî bige merdimêk qet nîn hesab yîna, mesela wina ya no reaksîyon ramo, yînî ey zî bî qehremanî, ey zî vicê Tirkîya. Inkê çîyo balkêş zî ew o. Ama çîyo en rind, yanî bê ke tu dî sewna merdim sîyaset yin, cemat Tirko tehlîl bike, het kurdon ra zî merdim yo noqta ser o vindiro, yanî na rê zî îsbat bike, sosyal medya çiqasî yo çîyo xurt, yo quwet o, yo hêza xurt o û merdim bizano rind kar, wext xo de kar biyaro, çiqasî tesîr yi beno, ew îsbat kerd û bi nê ra girêdaye, yo sey yo verî îsbat kerde ki kurdî rehat mobilîze binî, kurdî verî nî û bi rayîr sosyal medya ra eşkinî refleks xo millî biyarî ziwane û tesîr bikirî. Ey ra gerek heme partî û rêxistin ma, sîyasî hereket kurdan, rewşenbîr kurdan, akademîsyen kurdan, nê ser o xusî vindirî sosyal medya çend muhîm a, çend ti eşkînî tira îstîfade bikir û bîlhasa şartonî kurdan de ke sey verî şartî şerê çekdarî nimendo, bîyo zor û dewlet xurt a, sivîl mucadele û sivîl û mucadele û demokratîk û wasitayê modernî newe mîyon de en çîyo holî yo zî etkilî ne sosyal medyaya. Sewbîna hedîsan de zî ma dîyo ke çiqas lez Kurd bi sosyal medya hakun hereket. Meselê Rojawanî de ma dî, meselê referandumî de ma dî, çend meselê peşmergan de ma dî. Ey ra nê ser o gê ma rind Kurdî rind bifikirî. Ez derg nêkirî, yanî rastî zî hetê Kurdo ra tamam heqaret ke ama yew heta zî netîco hol bi xo ra ardi. Spas kena. Yuna yew agahdariya yanî kilm bidî. Wezîrtîyê Karanê Edalet ê Tirkîye verba Rahmî Koç dehwa akerd. O tu va mesela tay vanê belkî operasyon bo verba Rahmî Koç. Yanî ma zanî ki Erdoğan, hukmat yê wextê ew hadîseyanê Gezî ra nat her tim vano ki Koç Holding ardim kerdo înan rê. O ma zanî ki Îmamoğlu merdim Koç Holding o, merdim Koç o. Yanî na ay eşkera yanî Îmamoğlu Koç Holding her tim destek kerdo. Hatta Koç Holding nê rojanê peyînan de yo resepsiyonê înan bi, Kılıçdaroğlu gazî Kılıçdaroğlu nêkerd, gazî Özgür Özel kerd. Yanî kerd eşkera ke mîyanê CHP de zî Îmamoğlu û Özgür Özel tepişena, yanî verba Kılıçdaroğlu. No zî çîyo tabî enteresan o. Mamosta, tay welat de, yanî ti sinî vînenî na mesela yo, yew zî reaksiyonî cemat, reaksiyonî Kurdan, reaksiyonî şar, yanî sinî bi, tu sinî wen, ma merdim sinî îzah bikiro û no zîhnîyet ça ra yeno? Belê. Yanî ina mesela veyahut hanî qal hama newi nî yanî, pirineyîş Cumhuriyet ra bîk, hatta daha cuwa ver ra bîk, yanî inî sürekli vajî, heta inkey amê, inkey zey dewam kên yanî. Yanî wexto ma bon bingehê Cumhuriyet ra veyahut da pirineyîş Cumhuriyet ra, yanî ti zon, mesela Ewropa wexto milli mücadele başlı kerd, Fransa, yanî 1789, yanî burjuvazî ey tabaqe bîn gure cê xo ya, aw qede yanî karşı feodalon ve heta derebeyon yo mücadele da, ja yo milli devlet ney pirî, niye pirî, ey pê aynı mücadele cê ey devlet Ewropa bi vila, hetonî gabe resa Osmanlıyon yanî. Osmanlıyon de zaten yo devletê Tirkon nîyê bî yanî. Osmanlı yo devletê Îslamî, yanî heta devletê Osmanlıyon Tirk kêm, kêm amên vîneyîş yanî. Gorê ey mileton bîno Tirk daha kêm bi yanî. Ey ra, yanî Osmanlı hol çim ra nonên Tirkon ra. Yanî hetonî 1900, 1915 falan sayî Kirdon mîyon Osmanlıyon bayağı bib kêm yanî. Eynonik Tirkî qal kerdên, oranîyên hame sera 10 yanî, heta sera bin 10 yanî. Ama aw gore Osmanlıyon ey netew bînon, tor ey netewon bînon ilişkîyin daha hol ib sey Tirkon yanî. Tirk daha doğrusu düşük vînen, kêm vînen veyahut da ahmak vînen, aw qede yanî yê mehna kerdê veya îfade kerdên. Yanî wexto Türkiye ne mücadele başlı kerd veya de çî bi emin bi, Türkiye yo sey Ewropa yo burjuvazî çinê bi yanî, yo milli sermaye çinê bi. Daha doğrusu asker bürokrasi inî sarê inî gurî ont, o tey natweta tabaqez gure cê xo ya, aw qede yanî meseleyê xo berdewam kerd veyahut da berd ver yanî. Era qedo, yanî qedo gen vatiş, Tirkon, yanî yo miletê yin çinî, ma en vaj yanî. Gorê xwu newe ra sifte dewlet ney pirî, hema gorê dewlet yo milet çî kerd, îfade kerd veya da yo milet awan kerd. Qal kerd, ard veya da waşt biyar meydon. Ama Kird yo milet, feqet nişkey weyêr dewlet bi. Yê tepîya mên Tirko, sözü ona dewlet ney pirî, her çî tabî Tirkî kerd yanî. Her çî tabî Tirkon kerd. Yanî aw heta ti zon, wext Osmanlî ra bigêr hetonî pirîneyîş Tirkon diz, yanî Cumhuriyetê Tirkîya diz, ekonomî genellikle Armenîyon û çîyon dest ib. Rumon dest ib yanî. Ermenîyon û Yahudîyon dest ib. Zaten wexto Osmanlı Devleti amê rijîyayîş, genellikle etkî Yahudîyon iz, zaten tertelê Armenîyon iz, wexto da Armenî, Armenî kişt, yanî qarşûyîn yew jenosîd kerd. Yanî o ekonomî tamamen tahrîp bi, tamamen emin bi. Ey ra dewlet newe ra weşt xo rê yo burjuwazî pirênir. Yanî yo sermaye kesimî pirênir. Yanî bizzat bi destek dewleta, bi alîkarî dewleta, kredî dewleta, tey înson bilerek destek da ci, kêr zengîn, înon ra yo tenî îşte Vehbî Koç, yo tenî ma vaj Sabancı yo yê. Înî aw dönem ra, yanî ey ra înî sankî yanî qarşû cumhuriyet yo minnet yin est. Yanî yo vefa bu, hanî vonî la yo dên vefa yin est yanî. Mêrik ayna çi qedir resmî paradîgma nîyay pirî se, amê meydon se, înî z aynî çî taqîb kerd, pê dest dewleta xwu kerd quwetlî, bî zengîn, bî sermayedar, aw qedir pêderpey yatırım kerd, yanî yo burjuwazî Tirkon ame meydon yanî. Îşte Rahmî Koç iz eynon ra yo tenî yanî. Laj Vehbî Koç o. Ama resmî îdeolojî, bütün mantık pîrun aynı yanî. Înî sadece ma vaj yo henek nîya yanî, yo yarî nîya veya da yo fikra nîya yanî. Aslında şuur yine, şuur, bin şuur yine nî çî cay xwu guret yanî, ca kerd yanî. Zaten verna heto êr sinî Kird red kerd, înkar kerd, kimliği yin înkar kerd. Daha doğrusu varlığı Kirdo înkar kerd. Welat yin zaten bin îşgal di, torcî îşgal kerd, kerd sey erd xwu muet ra çî kerd, emir kerd. Aynî çîz, zon Kirdon, kultur Kirdon, tarîx Kirdon, her çî aw qedir kerd qedexe, yanî kerd yasak. Yanî ew çîyo aîd Kirdon, daha doğrusu niwaşt çey çîk mon yanî. Aw qedir yo resmî îdeolojî, yo resmî görüş ard meydon. Cumhuriyet iz ey ser ney pirî yanî. Yanî gorê yin sadece ina qalê Fehmî, Rahmî Koç teyna nî yanî. Cuwa ver iz ma vaj zaf heqaret kerd Kirdon, zaf Kird emin kerd barbar, Kirdon ra vat barbar, Kirdon ra vat şima wehşî, cahîl, şima merdim kuyî, yanî nî qal sürekli vajê, sürekli emin. Amaç Kirdon kimliği xwu ra dûr fîn, değersizlik veyahut da bawerîyê yin, yin ra bigîr, yanî yin xwu ya bêst. Hatta ma vaj belk şima pîyerî zon yanî, ya şima vîr do, genc mayê, genc Kirdon yanî sifte hema we newe, mesela serê 50, 55, 60, heton 65, 70, yanî genc Kirdon genellikle yo qisim yin veyahut da zêdonê yin mîyon MHP cê xwu guretên yanî. Qey cê xwu guretên? Qey îja xwu, îja değer vînir veyahut da xwu ramij veyahut da îja daha doğrusu pê xwu bisilasnayîş diye ama Kird olarak nî yanî, Tirk olarak cê yina cê guretên. Yanî ene qede her hêtya Kird kerd değersiz yanî, kerd qişkek veyahut da pê wîyey, pê henek kerd, pê çî kerd, emin kerd. Yanî hatta qal yine zêdiz, örneğin mesela dar ra maşa, Kirdon ra paşa niben yanî. Yanî Kird Mehmet sürekli şu nöbet yanî. Veyahut da ene qede Ini qede qal sürekli vacê, sürekli bî, emin bî. Ama Kirdo ini çî zaf erey fom kerd veya ta genç Kirdon, ma va însono Kirdon veya ta milletî Kird, ini çî zaf erey fom kerd, hamey xwu. Fakat ama honc aynî mantiq, aynî mantalîte ha dewam ken yanî. Era ma vajîne Rahmî Koç ina qaleyî sadece yê yo îxtîyarê veya ta hanî kurmanc von dev şeqidî veya ta fekî ra vecîya diye aw qedî yo qal nîya yanî. Yanî yo asir o, bilinç yinid, bin bilinç yinid, bin şuur yinid, inî çî virazîyaw yanî, inî çî amo meydo. Ma vaj qey yanî semê yona cinî ina fikran nivona, semê yona cinî yona millet veya ta yona çî ina fikran nivona, semê cinîyê Kird vord yanî. Inî bilinçli yo çî yanî, bilinçli yo yaklaşım. Sadece yo esprî nîya yanî, yo fek vilabîyeyî veya ta çî nû yanî. Yanî era Kirdon karşı nî çî gerçekten yo reaksiyon pîl da yanî. Çünkü nî yo hakaret, nî yo qijkekvîneyîş, yo aşağılama yanî, yo değersiz, yanî wazenê Kirdon tamamen kimliği xwu ra, tarîx xwu ra, kültür xwu ra dûr vîn, değersiz yo mahlukat, yo mahluk yanî. Era Kird karşı nî çîyon vecîya zaf hol iz kerd yanî. Yo reaksiyon pîl dîya, hame vatiş yanî. Pê inî çîya yanî her kes inê fom kenê ki weyr xwu, weyr tarîx xwu, weyr kimliğê xwu, weyr zon xwu vijên, yo mileta, yo neteva, hin inî çîyon we nidarina, inî çî hin qole qole nîyên vatiş. Yanî sadece inî mîyerkon semê Kirdon tik têna nî yanî. Örneğin semê ey netevon bînon, semê ey milleton bînon zî va yanî. Mesela inî Karadenizî fikrê Laz yên vatiş yanî. Emir bên çî bên, emir bên. Tey alakay ey fikron o, ma vaj ey çîyon o Lazon pîya çina, Lazî tamamen zon yin ferqlî yanî, ayrı yo çî yanî. Belê. Yanî era mesela Lazon çond ser cuwa ver, ponc şeş ser cuwa ver, ina îqtîdarê AK Partî de dahî yo dergî waşt vejir yanî zon xwu ser. Nameyê Ognî dergîsî. E dergî en zîyed hîrê sayî vêt, hîrê sayî no pê e dergî tamamen qedexe kerd, yasak kerd yanî. Yanî tabî ki ey millet bîn ço hend vên xwu nikên, ey netev bîn veya ta kêm netev bîn ço hend vên xwu nikên, çî nikên, emin nikên, Kird weyr heq xwu vejên, weyr huquq xwu vejên, weyr zon xwu, kultur xwu, tarîx xwu vejên. Era yanî Kirdon ser daha zaf inî çî yên vatiş, wazênê Kirdon degeron xwu ra dûr fîn, biqerfîn veyahut da çî bikir. Yanî era tepîya ez tahmîn kena, yo tenî yo qal kerd se gerek hin zaf rind hesab bikir yanî. Gerek zerrê welat id, gerek tevêr welat ra, gerek sosyal medya ser Kirdon zaf yo tepkîya gird da. Gerçekten inî îğrenç yo çî, aşağı, yanî zaf înson têra vetî yo çî yanî. Inî çî gerek sürekli bîyer vatiş, gerek karşı vejir, gerek Kird hin inî çîyon firset, inî mantiq, inî mantalîte mêdir. Yanî sözü mana semê Rahmî Koç va yanî yo soruşturma yo çî bina veya ta bîya a gibisinden yo çî yanî Adalet Bakanı aw qid yo açıklama kerd. Ama ma zaf bawer nikên yanî tahmîn kena sadece wazenîk mesele binê ters bikir, bidnarnayîş veyahut da mesele binêna serdinîk yanî. Ama yanî ma umut kenîk inî çî, ma vaj ey înson ma zoneyê, ma vaj avukat, sobna çî, inî ey inî peynî nî gurî vera mêdir, şuer nî gurî ser yanî. Çi ben wa bib, yanî inî merdim gerek vêj mehkema, gerek bîyer darizandin, gerek çî bib, emin bib yanî. Umut ma awo, era ma inî yo sadece yo merdim têna nîyê, yo zîhnîyet, yo resmî îdeolojî, ma gerek inî yanî biyar zon, karşı inî vindir, yanî inî mantalîte, mantiq ina dewlet o, ma gerek inî mehkum bikir yanî. Ez ona düşünmüş bina. Belê, spas kena, Mehmet Metiner, yanî parlamenterê AK Partî cuwa ver bi nika zî. Ey yo nuşte, enteresan nuşte, vano, no zîhnîyet Jakobenîstûn o, îşte Jakobenîst Tirkîye heme miletan şar, yanî cêr de vînenê, o rid ra, yanî bi new mentalîte na fikra na, ma vaj mesela vata. Lakin seke şima wirdîn zî ard ziwan, no mentalîte ê tena Jakobenîstûn Tirkîye nîyo, ê heme ê dewlet o. Yanî mentalîte, zîhnîyet dewlet o. Çi heyf ke cemaat de zî bû vila. Yanî tayê wazên naye ra zî yo xo rê yo polîtîk menfaat peyda bikerî, la ma zanî ke no wextgo mesela amê kurdan, binatê înan de yo ferq çin o. Ma nika Ha, ez, Seyîdhan, ez nez vaj, mesela ene konu bir Tirk wazenê tey çîyon newe tey fuzutî vej veya ta tey çîyon şîdet iz vej, yanî hatta medya inî çîz amey vatiş, yo ca, tahmîn kena yo tesîs Rahmî Koç o fabrîka ya hin çî ya se herhalde yo saldırı zî ja bû yanî. Fakat ma kesinlikle inî çî oneyîn ma qebul nikên, ma niwazên. Meseley ma meseley şîdet nîya, meseley, ma vaj herşon nîya, meseley ma meseley yo zîhnî, yo düşüncîya, yo çîya, ma gerek meseley xwu, ma heqlî, ma gerek xwu heqsiz mekir. Inî şîdet ra zî ma gerek dûr vîn. Yanî gerek ciwan ma, genc ma, gerek sobna înson ma inî şîdet ra gerek dûr vîn. Meseley xwu gerek normal rîye ra bê rîye ra. Normal rîyer huquqa, rîyer demokrasîya, rîyer qala, rîyer nuştişa, yanî rîyer sobna normal rîyer ona gerek bê rîye ra, gerek biyar ca yanî. Era ma înson xwu r îtera ez vona yanî tamamen veng kena yin, wa nî şîdet ra, nî çî ra xwu dûr bonc, hin şîdet ra yo fayde mar nîyen yanî. Belê, spas, yanî wextgo una erişkerdiş, şîdet bibo, kurd yanî bi heqî xwu kenî neheq. Nika mağdurî benî çî o wext yanî benî ma vac neheq yanî o rid ra o zaf muhîm o. Kek Selîm, ma heftew vîyert CHP ser qal kerdibi ama hancî wazenî tuwe vacî, niha CHP di têmûnkotiş û problem dom kena. Kılıçdaroğlu waşt şer meclîs de, grubê meclîs de qal bikero. La yanî saetanê peyînan nay ra vazgeç bi, merkez partî de qisey kerd. Grubê meclîs de Özgür Özel qisey kerd. O no qoxe binatê her di hetan de rumeno. Wazenî kilmkî, yanî gorê tu no qoxe çina yo yanî? Çi, te zaf analîz estî. Heta mesela mi binatê mesela Alewîtî û Sunîtîye zî yanî kenî mîyan, na mesela no qoxe çi yo gelo? Çi alaqa bi qoxe Alewîtî û Sunîtî yo esto gelo? Ya, yanî bi kilm ez vacî, mi gore yo operasyon o. Operasyonî AK Partî, îqtîdar AK Partî yo, ya zî heta derecekî dewlet o. Heme çî îqtîdare wazeno ke reyna dewam bikiro. Tayyîp Erdoğan reyna bêr weçînayîşî û dewam bikiro. Inî ra yew zî verneyîn de sey asteng yew zî CHP ya. Yanî ez sey operasyon îqtîdar, sey operasyon dewlet vênena, ama heto bîn ra ez tabî ehmaqê CHP bi xwu ya. Nika ma programo bîn de zî vatibi, eger ti îdeolojîk bifikirî, sîyaseten ti bonî mesele ra, yanî het kurda ra, pencerê kurda ra ti bonî tira, yanî kurd na mesele de teref nî, yanî îdeolojîk sîyasî heme eynî, kutiko sîya û sipîye ferq nîkenî, rengê yin cîya ya, ama netîce kutikê. CHP xo mîyon de zî, yanî hem Kılıçdaroğlu, hem İmamoğlu, hem jî Özgür Özel taraf înîn eynî îdeolojî, eynî köken, eynî fikrîyat û eynî dewletçî mantiq o. Û hele meselê kurdon de îcab niken merdim tekrar tekrar vaco, heme çî eynî û çîyo îqtîdar kerdo, meselê kurdan tabî bi taybetî tim zî CHP destek do ci. Wedartişê milletvekilî, yanî pawitişê milletvekilî, yanî dokunulmazlığı milletvekilîyon de CHP bî sebeb. Çîyo CHP kerd, nika ho yenê yeni sere zî, yo heta zî tu dî tirkî von rüzgar eken, bir fırtına biçer, nika yen yin sere. Ama heto bîn ra zî normal bifikirî, merdim sey xo tirk vênen Tirkîya de û xo sey o tirk o demokrat vêneno. Tu a pencere ra bonî, o perspektîf ra ti bonî, ya raştê çî weş nîyo, yanî resmen yo operasyono ke ne huquq Tirkîya û inkî esto. Yanî carî huquqo ke esto, qanûnê ke esto, nîzamo ke esto, ey gore zî, yanî bingeyî çinî yo, darbe o, operasyon o, û mudaxaleyê mîyon yin kerdiş o, û yî verdê pîyo, yanî sey di kutik sîya û sipîye verdê pîyo, û xo dûr ra sîyer kenî û pê kêf kenî. Yanî çîyo raşt nîyo, yanî huquq gore, hem huquq mîyon netewî gore, hem zî huquqo Tirkîya de esto. Merdim gê nivaco ki, yanî no îqtîdar se keno, hol kerdo, gêr wa wina bikiro. Ama problem, problem mîyonî yin do, dewletê tirko û komel tirko, hoyo krîzo sîyasî, ekonomîk û heta cematkî û kurd û xweri do, yanî yo krîz do. Û no krîz zî, no îqtîdaro 24 serrî, ho ben 25 serrî, pê dest înîna virazîyo. Ama yo noxta ge bi rayîr xeyrî qanûnî, bêhuqûqî, bi zor, bi hîle, bi metodo wina yeno ke îqtîdar xo dewam bikirî. Ha, meselê elewîyon û sunîtîye eger pers kirî, yanî tabî hesabî AK Partî esto, hesabî Recep Tayyip Erdoğanî esto ki sinîng bi projeyê Îmralî, bi projeyê Tirkîya bê teror, bi Abdullah Ocalan û Îmralî û PKK ra wazenî kurdan entegrê dewlet û toplumê tirkan bikirî. Kurdan ra pê Tirkîya de vercû ra heta îro, yanî muxalîf yo kesîm est, ew zî elewî yo. Yo şeklê de wazenî nê îtîfaqî xerab bikirî, qismen elewîyon hêt xo bancî bi rayîrê, bi destê Kılıçdaroğlu û eger tamamen nê di ser nikurî zî qet nêbî xo yin mîyon yo nîfaq virazîyo, parçe bikirî gî siba bîr weçînayîş bibû, zemînên hinya herab ê AKP û dest yin hinya quwet bû. O mana de belkî, yanî merdim eşkeno vaco ki hesab nêbeno. Yanî elewîyon ser o zî yo hesab esto ki qismen hêt xo buncî û bikirî di parçe. Sîyaset de wina o, yanî ti çend ey gi verba tu yê, raqîbî tu yê, ti çiqasî vernê yin bigîrî, zemîn yin teng bikirî, cê yin teng bikirî, quwet yin cîya bikirî, pêra bikirî, pêr end hol o. Û merdim qebul bikir û zî AKP û Recep Tayyip Erdoğanî sîyaset de nê taktîkanî sîyasetî de serkewte û cîhat yo û her rayîr cîr mubah o, semêd îqtîdar xo ya, semêd bekayê xo ya. Ey ra yanî merdim nişkeno vaco ki ya wellahî ama CHP, Özgür Özal heqlî ya zî o per bîn. Huquq Tirkîya gore tamam neheqê bîya. Ama hêt Kurdo ra, Kurd yo teref nigîrî. Yanî nivacî ki no per hîna hol o, nîyo ey hol o. Sîyasetî îqtîdarî, yanî Cumhur Îtîfaqî de yo zî ew o gi, yanî Kurdan zî yo heta biyar yo noxta gi siba weçînayîşî bibû, zemîn yînî zî zayîf bû û alternatîf Kurdan zî kêm bû. Ey ra ez vana sek mi sere de va, o yo operasyon o, operasyonê hêt îqtîdarîya serkewte o. Wellahî sarayî de bi kêf û ey xo rê sîyer kenî û Cumhuriyet Halk Partisi arda yo noxta ge raşta kota bin linga yanî. Muxalefet Tirkîya de est, inê merdim qebul bikir. Belkî mamosta Sîrac o, Sîracetîn o Tirkîya do reaksîyon însono qarşî în îqtîdarî û siba weçînayîş bibû, belkî sey verî rê nigero, belkî nêvîcû zî, na ene realîte zî esto û bê hemdê xo çendo ma teber ra taqîb bikinî, milet tepkî xo, reaksîyonê xo qarşî nê îqtîdarî yewna rar nêvênena, CHP de bînê û inê vênenê îqtîdar, ey ra wazen ke parçe bikiro bi nê operasyona û vernîyê xo akiro. Yanî bi kilmî ez inê vacî. Spas. Mamosta seg, ti hay welat de, ti hêna nizdî ra taqîb kên. Yanî se beno CHP de na mesela, çi mesela ya, no qoxe, qoxe çina yo? Wellahî, yanî CHP çey pirneyîş, CHP ra hetonîk inkey CHP yo tek wext id ona sakîn, rahat yo partî nêbîya yanî. Sürekli mîyon yînî yo muhalefetê, yo gengeşê, yo bîno ver veceyîş sürekli bû yanî. Zaten CHP ma va çond kongre xo kerd se kongre yînê zîyê olağanüstü kongre yanî. Yanî çey normal kongre zaf teng kerd yanî ya. Tim ine qede olay mîyo yînî vecey, sorun mîyo yînî vecey, çî bî emir bî yanî. Qedo yanî kek Mehmet iz va, aslında tabii ine sadece teyna ina mesele CHP teyna nîya. Yanî gorey ma, Türkiye belediyan pîrûn id yanî suîstîmal esta, dizdê esta veyahut da çarçur kerdiş est. Ama maalesef komok Türkiye de îqtîdar ib se, güç quwet yi dest ib se, yanî qarşû ey bîn, ey don xo desta veyahut da wazen ey bîn zayıf ik, alt bikir. Zaten Türkiye devlet olarak wexto nîyê pîrê heta inkey, yanî her ne kadar anayasa yînî di von, yanî dewletê ma layık, sosyal, hukuk dewletî ya se çey o qede yo dewlet nêbî yanî. Tim yo bînon ser zuarê kerda, zorbayê kerda. Yanî ey kom xo quwetlî dî se, ew bîn mutlaka waşto big bin bondurê xo ya alt bikir veyahut da yi zayıf bikir. Inkey mesele Türkiye de in hal e yanî. Yanî ma vaj, AK Parti çî ra başlı kerd, belediyon CHP ra başlı kerd. Yanî CHP şima zono seçim verînid bayağı belediye vist xo dest. Hatta AK Parti ra nê belediye yo qisimî guret. Yo bacar sey bacar İstanbul vist xo dest yanî. Devasa yo îmkan yanî. Ma vaj yanî İstanbul neredeyse hende yo devlet xurt yo gelir ye est, yo bütçe ye est. O qede quwetli yo çîya, yo belediye ya. Yanî ey ra gerek sero Erdoğan o partîyî nigure kolay kolay hazm nikerd yanî. Yanî ey ra waştik sürekli acaba ma çi qede çî vînir, ma çi qede nîno sucdarek veyahut da ma ina etkî yin kêmek, ma ni bacar yin dest ra bigîr. Eca ra başlı kerd yanî. Hetonik ê ruej ame. Ama yo çî est, Yanî sadece, yanî sadece mesele AK Parti tik têna zî nîya yanî. Qedok mi niva, gerçekten CHP wexto yez quwet vist xwu dest, güç vist xwu dest, demek ki yen zonayîş yiz dizdên yanî, yiz çarçur kên, yiz bên, yin diz yo rant grubî esta veyahut da yin çevreyê xwu genellikle wazenêk, zengînêk çî bikir, emin bikir. Mesela yo anekdot ez îtya şima ra va, îtya Xarpiyet id belkî kek Mehmet zon Hanifî Çiçek bi, yanî müteahhide kerdên. Wexto Doğru Yol Partisi tor SHP, yanî tor İnönü koalîsyon na pirî, aw dönemî ma tor Hanifî sohbet kerd yanî. Hanifî va, binate yanî hîrê çar aş, ponc aş, ona şeş aşî ma sohbet kerd. Hanifî va, xalo va, ez tu ra yo çî vaj, zaten wazey ma, mi va vajir. Va, mi vatê qey yanî înî sol yen, biney ma ken hol yanî. En azından dizdê çîyê, ana talan, çarşur kerdiş ken kêm, vernî tira gen. Va inkey ma tor Doğru Yol Partisi va ma koalîsyon na pirî, îktîdar, yanî ma biney quwet güç vist xwu dest, va inkey onîna cey kot ma dest, ma yin vîyarna va yanî. Tu zon? Yanî demek ki niz yo mantık yanî. Yanî quwet Türkiye kot kom dest se, tonîyen ey bîn vîyarnen şin. Yanî ina sürtüşme mîyon CHP hetona kurultayı 38 amê yanî. 38 kurultayı gerçekten ma inkey onîyen sadece yanî îktîdara AK Parti vatiş ye teyna muhîm nû yanî. Ma vaj mîyo însonon mîyo toplum mîyo çî diz înî yên vatiş yanî hey vajîyên ew e kurultay delege pê pere êrne yanî. Hemen hemen nizdê 350, 400 delege aw qede pê pero êrno. Yanî hatta tiya Xarpiyet diz bile yo delege ez hol zona yanî, delege kurultay bîye CHP, 300, 250 hezar, 300 hezar teklîfê delegî kerd yanî. Qey yanî rey xwu bid Özgür Özel yanî. Ene qede tey alavarey, dalavarey tey dümên mîyon yin id gêrey. Era ay taraftar Kılıçdaroğlu yo yin kurultaya pêşî mehkema, mehkema kerda. Emin kerd çî kerd. Aw semed înî çî başlık kerd, çî bî, emin bî. Ama zaf îtirafçî mîyon CHP re vecîya yanî. Inkey mesela en azından e roj îtirafçî Antalya Belediye Başkanı nameyê mi vîra şi, wi bîle von mi ra, Muhittin, nizanim çi yo. Muhittin Böcek. Yo milyar dolar waşt, von nizon çond waşt yanî, o qede von va bide ma pê şên kongre înî kên ey kên von mi dey ci von laj mi berç pê çontî nizon berç ça dey ci yanî. Yanî ene qede çî zaf yên vatiş era AKP ke bayağı rahat a yanî. Yanî AKP vona zaten, înî çî vona yo suc ma çin vona, yo dahil ma çin, yo emin ma çin vona. Her çî von, vona yî von, yin mehkemon de îtiraf kerd, çî kerd, belge bilge yin de von, o gore, înî gore ma hay teberê nî gurîya, von ma müdahil kerdeyîş yin nivên, yanî sürtüşme yin mîyon yin nivên diye, o qede xwu dûr tepşine yanî. Yanî sey kek Mehmet Onc niva, înî konuyu îktîdar mücadelesi veya da muhalefetê Tirkon mar zaf lazim nîya yanî. Mar muhîm a ama lazim nîya yanî. Heta inkey CHP, AK Parti ma sadece veçîneyîş ra veçîneyîş depoy rey olarak ma dî yanî. Aw qede yanî Kirdon ra bî nizdî, waşt destek Kirinco bigir, emin bigir, wexto seçim qedîya kot pê Kird honc xwu vîra kên, honc emin kên yanî. Ina hel zaf qedo. Yanî CHP zî wazena Kirdon boncayê xo ya, AK Parti zî wazena Kirdon boncayê xo ya. Ama Kird girêk hîn aqilî bi yanî, hîn girêk taşeron yo partî, partî îktîdar veya da partî Tirkon nîyê bi yanî. Gorê xo girêk hîn hareket bikir, girêk gorê menfaat xo hareket bikir. Yanî era ino durum ra girêk dûr vindir yanî. Yanî ine mücadele mîyo yin ra veya da ine çî mîyo yin ra girêk dûr vindir. Yanî hê se ben, çi qede ben, heton ça şin. Yanî gorê mi CHP de inke bütün pird erzîye yanî. Yanî hin Özel o, Kılıçdaroğlu yo veya da ê bîn hin qole qole nîyên pîya, bîyêr pîya ti se pîya neşkên bêr rîye ra. Zaten êr honc CHP disiplin, Yüksek Disiplin Kurulu top bîya, îşte te milletvekili tor Özgür Özel'a de disiplin kurulu, yanî ma yin partî ra îhraç kên, ma partî ra fetilnên. Daha doğrusu o qedı yo süreç haw dewam ken, haw şin. Yanî CHP mantıksal olarak resmî yo partî ya. Zaten mêrik xur xu von, yanî sürekli von, von ma devlet ma nêyapirî. Zaten her qalkerdiş xu dir von partîyê Atatürk von. Von partîyê Atatürk, şey, eney red nêkê, yanî hama en ufak yo normal bîyîş, ma vaj yo çî bîyîş, qal ra qal nêkên, o qedı hey dewam kên, yanî mantık yin, resmî îdeolojî, resmî mantık, ma vaj kuruluş, devlet çire ser nîyapirîse kesinlikle o qedı hey dewam kên. Zaten şeş oko yin ra buelî, yanî ey amblemê yin ra buelî ya. Mêrik açıkça von ma kesinlikle yo tek çî xu ra ma nêvîyerên. Ina devlet ma nêyapirî, ma nêwazên dês devlet ra yo tuğla dahî bikur, yo qul dahî anîw. Yanî ina qedı yo mantık ra hareket kên. O mesele kirdon ra mesafelî yanî. Tu ma vaj standart Avrupa, sê sosyal demokrata Avrupa o qedı yo partî nîya, demokrat yo partî nîya, xu nêwazena bibedin. Xu degişik yanî. Tamamen gorey ma, gorey ina hal, ina atmosferi CHP ırkçı, şoven, hatta yanî ki eşken vajik yanî peynî mantığa faşîst yo partî ya yanî. Yanî binatê ye û MHP û ey bînon zaf yo ferq çinik yanî. Ey ra mesela Bahçeli vizêr perê neredeyse tekrar weye vecî, haw aqil don ci yanî. Sinî aqil da înînonê ma se, aqil don înînonê ma se, haw yinir biratê kense, biraw pîl olarak hareket kense, aqil za, wazena aqil bi CHP. Bona nêwazena yanî CHP zayıf veyahut da vila bir veyahut da çî bir, von de, ene semê devlet von hol yo çî nû yanî. Çünkü von na partî devlet nêyapirî, binge yo partîya kona, yo partîya bingeha von. Yanî girik ina partî von zaf zirar mevîn yanî. Ina qedı mêrik açıkça haw aqil wazen bi ci, haw çî ken, emir ken. Yanî fakat gorey ma, gorey tahmîn mi, mi qedo va, bütün, hani Tirk von da, bütün köprüleri atmak, pird tamamen hey eşt yanî, hele hele ne vizêr perê semê ne meclis toplantısı qalkerdişi yanî Kılıçdaroğlu û Özgür Özel tamamen neredeyse amê karşı yo bîno yanî. Kılıçdaroğlu en peynî mecbur bi merkez id mend yanî, name meclis, son grup toplantısı Özgür Özel kerd yanî. Yanî tu ey yo normal bîyîş, yo çî bîyîş çin. Ez ene ez vajir, yanî ene gure îş AKP yen. Çünkü Erdoğan wazenik poncna ser umur xu dergik. Era Erdoğan ihtiyacı yi kirdon esta yanî. Era pê DEM Partî wazenik kirdon hona xu ra nizdî kir veyahut da destek yin bigir. Hatta DEM Partîye weker pê Îmrali yanî. Pê Öcalan yanî wazen eney bikir. Fakat ina hal mi niva yanî kird hama ini konut mesafelî vindên yanî hama çî, wexto CHP wazena yanî destek kirdon bigir. Wexto Erdoğan destek kirdon megir dahî wazenî kird tarafsız vindir. Yanî bir nevi enê veçînayîş Cumhurbaşkanı boykot bikir. O zî îş Erdoğan'a yanî. Yanî çünkü ina hal CHP vila bîye ya zayıf a, vera çon wazenî quwet ye vila kir, a konut yanî te plan yin, program yin est. Yanî enê welat id hukuk, demokrasî, azadî veyahut da heq însonu diye toyê çin. Herkes gorê xu wazeno, ey bîn altık veyahut da cê xu daha sağlam bik yanî. Mesele ê. Belê, spas kena. Ma nika bîyem yanî Kurd û Kurdistan sero. Ma vercê Bakur ra dest pê bikerê. Nê demanê peynan de Bakurê Kurdistan de siyaset de yanî hereket, xwu leqnayîş binê yanî esto. No hefte ki vîyert, Qiziltepe de semedê yanî yewbîyayîşê Kurdan a, semedê ku perspektîfo newe biyero munaqaşa kerde mîyanê cemaat de, hetê Partîya Welatparêzên Kurdistan, PSK, Hareketa Vejîn ya Kurdistan, û tay merdimanê serbixwe û tay pel Kurd ez texmîn ken bî. Yew konferans, yanî virazîyay. Û cuwa pey çer endamî Hereketa Vejîn ya Kurdistan amê bindestkerdin, yanî amê tepiştiş, û înan ra di ten serbest amê veradîyan, di ten tepişt, yanî eşt hepisxane. Rayna Ewropa, PSK Almanya de, yanî çi konferansê xo ya Ewropa viraşt, PWK konferansê xo ya Ewropa viraşt. Ma zanê Haq-Par zî yo per ra ha çîyon xo virazena, vîjnayîşon xo yê bajaran, ê navçeyan virazena semedî vîjnayîşo, weçînayîşo pêreyîya xo kena hedre. Mamosta, yanî kekê tu newe qal kerd, kek Selîm, yanî Bakur de se beno, ma yanî Kurd se bikerî, nika rojevê Kurdanê Bakur de çi esto? Yanî sere de her çî ez no tepiştişi, bindestgirewtişi û hepisxane eştişi nê endamanê Hareketa Vejîna Kurdistan protesto kena, dewlet gunekar kena îta de, ayê vajî. Belê. Yanî merdim ey ra dest pê bikir û çîyo dewlet kerdo ma şermizar kenî. Yanî nê gencê gamê tepiştiş tevgera Vejînî ya Kurdistanî ra hêvêr di tenê omê tepiştişi. Azad, Ferîd Azad ome tepiştişi. Bacî cû zî yona embazî ome tepiştişi. Ey amê veradayîşî na verî mehkeme de wazînî kê xo rê mesaj bişawê ma omê veradayîşî. Û wazînî îşte yo çî virazî, sey xebere. Vanê şima mehkema, fîlmê mehkema oncînî, polîs mudaxale kerd, demek hazir o. Û arbede virazîyen û zaf iz heqaret kerdo. Nînîn ra di tenê, çar tenê berdî, di tenê nika yo Ferîd Azad o, o bîn nameyê çi bi? Faîq Teyran bi. Nê di tenê inkê tepiştêy, ê zerre de. Mustafa Dilsoz û Muhammed Qetînî zî bi şart amê veradayîşi. Reaksîyon esto Kirdan mîyan de. Yanî sey avukatê Sidqî Zîlanî, Îbrahîm Güçlü û sewbîna avukatî zî wayîr vicînî, şî wayîr vicîyê û reaksîyonê Kurdan esto. No çi mojneno ra, ma eya noxta muhîm a. Nika sey yo tespîtê ma vacê, binê ya girêdayî, wexto Abdullah Ocalan paradîgma xo îlan kerde û eşkera bî û bi dewlete de amê pîye û projeyê entegrasyonî de pîye kerde, Kirdo bi dewlet û cematê toplumê Tirko ra entegre bikirî. Û çîyo ke Abdullah Ocalan va, mektub xo şawit kongre, heqaret Kurdon ke, pîlan Kurdan ke. Mîyanî cemat Kurdan de, yanî bîla îstîsna yo çî virazîya, yanî ya yo rewş sey şoq yo me, yanî hem normal xelqî rê, hem kîtlegî rê dên DEM Partî, hem zî ê kesînêgî teberî PKK dê, xeta mîlî dê. Yanî çîyo ke texmîn kerdên ey ra wet yo netîce vicîya. Yo binê bêvengê bî. Tamam, tan sîyasetan, ton partîyon reaksîyon xo muet ra ama ekserîyet yo çend aşm xeylek yo bêvengê bî. Uci ra pê yo çî newe dest pê kerd. Yanî sey tespît ez vacî, miletê şarî ma, rewş, roşnevîr ma, şexsîyetêgî bi Serrona hê kê xwu de merdimî zanayê, akademîsyen, roşnvîr, şexsîyetê xwu ser, önder, qenaatê enînin xwu mîyon de yo mehkeme, xwu bi xwu vîcdanî yo mehkeme xwu de ruenê ya va tamam, va ma nê vanî, ma nusinî, ma qalan girdon kinî, nuştoxo sosyal medya da ma çik nikinî, bes û vîcdan yin ome zoni. Vîcdan yin tira va, va bes o, eger şima wazenî çî bikirî, şima raşta çîyo vûnî, gorê ey hereket bikirîyene, no yo çî cigêrayîşo newe ard Seyîdxanî. Yanî, hem reaksîyonî çîyo Abdullah Öcalan va paradîgmayî yî, hem zî ino, xitmîyayîşo est sîyaset kurdon de û hem zî rewşa ke esta, enê tor vîcdon xo ardî têhet qarşî û mîyanê nê kesîmî de yo, lebat dest pê kerd, hereketlenme dest pê kerde. Taynê, şexsîyeton xo ser o û warîşt di platformî, viraştî, kombîyayîş xo virêştî û partîyan bînon zî merdim qebul bikiro ke, PWK be, PSK be, enî sere ra mîyon bî, yanî waştî, heta mumkun yo zemîno muşterek bo, yo pîya hereket bikirî. No cigêrayîş bi xo ra no çî, alternatîf newê ardî û ci ra pê zî va no bes nîyo, ma qerar girot xo mîyon de, yanî ma yo şekle de, şeklo basît bo zî, ma yo temsîlîyetê kurdan, yo platformo ke nameyê çi dan, nanî pa panîyen, meclis beno, platform beno, hevkarî beno, ya jî siba bir cephe beno, nameyê çi beno wa bibo ama ma gor şert û mercon xo, gor quwet xo yo temsîlîyet ma rê lazim o nika. Eyîgî tebir xetê, entegrasyon de, qarşî entegrasyon vicîn, xeta millî de. Û hol îz bi, yanî îsabet bi, xo mîyon wina yo, organîzasyon, yo prensîb, yo qerar girote ki wina yo çî virazî, yo temsîlîyet biyarî û ey gore gaman berzî, ma vajê konferans înîn ra yew î, kombîyayîş înîn ra yew î. Qaso ke ma zanî, gor îmkanê xo, şarto xo şîr bacaron bînon bigêrî, şexsîyeton bînon vênî, qanat önderîyan vênî, ge nê hera bikirî. Înîn ra yo zî nê rocon peyenon de, Kosere de, Kızıltepe de viraşte. A raşte kêf mi cî ro me Seyîdxan. Yanî beşdar ê baş bî, aheng baş bi, eyg tede bî, reyna PWK bî, PSK bî, Pel Kurd bî û Tevgera Vejîna Kurdistanî û şexsîyetî xo ser o bî. Çi heyf ke HAK-PAR mîyanî nê guron de, nîya, sere de zî nîya, no çî de zî ca nêgirote. Û PDK Bakur û kesîm zî, yanî qarşî nîbî se, feqet pratîkê fîîlî tede nî. Yanî mesaj baş de, hol de, yanî qalkerdiş xo û miletî zî eleqe muet ra. Nê heme çî mojnînî ra ke, Vakurê Kurdistanî de, xeta millî ser o, eyîg, duştê qarşî prosesa entegrasyonî wazenî çîk bibû. Xora wina, yanî ti çîya pîlo vacî zî biwazî zî ti gama qijikan ra dest pê kenî. Gamî qijik bî zî eger bi îstiqrar bî, berdewam bî, bi xo ra netîceya biyarî nonî wextî de, ma rê wext lazim. Yanî in felaketa gi, in trajedîyo gi ûmo miletê Kurd ser 40 serr ra pê û ina trawma gi esta, wina rehat nîyo di demo kilm da ti warzî wê xeta millî xurt bikirî. Feqet lazim o bi îstiqrar bî, bi qerar bî û berdewam bû na xebate. No war de, gamî wina yenê îstî, û ma hêvî kinî ki berdewam bo û teşwîq bikî. Yanî hem ey mîyanê partîyon de partîyo xwu teşwîq bikirî, heta tira yen partî û rêxistin yînî bi helwesta millî, viraşte, yanî pozîtîf û bi tawîz û seba muşterek noxton hereket bikir. Sîyaset id her çî sey merdim niben, sey yew partî nibeno. Ti gi bîr tîye heti, ti taynî çîyon danî, taynî çîyon gînî, paydanê muşterekon de, hedefonê muşterekon de ti yînî tîye heti. No sîyaset, no fehmkerdiş gê ma bide qebulkerdiş û teşwîq bikire. Ez bi xwu taqîb kena, yanî hêvîdar a ke dewam bikirî. Spas kena. Belê, mamosta, nika îşte kek Selîm behsê, yanî platform kerd, Bakurê Kurdistan de ma zanî, yanî yew mudeto xebatî winayên, yanî estî, vercê çend kombîyayîş amê kerden û wina yew platform zî, yanî amo ronîyen û pero bîn ra roştvanê Kurdan iz yew platform awan kerd bi navê Platformê Netewî Kurdistan. Pey Haq-Par sinî anena nê karan ra û mesela muheqeq temaşekerdoxê ma mereq kenî Haq-Par çira mîyanê nê karan de nîya rasterast û rojevê Haq-Par de çi esto? Yanî rojevê na problemê meseleyê Kurdistana Bakur bi pêroyî çi yê gorê to? Û program û proje û rojevê Haq-Par de çi esto? Yanî her çîya ver, yanî polîtîkay dewlet ma rexne kên, yanî qarşo vejîn veyahut da ey temsîlcîyon yin zerrî guretiş. Zaten nî konu de Hak-Par olarak ma yew açıklama kerd. Ma va yanî inî qijon veyahut da inî temsîlcîyon derhal şima gerek verad. Fakat qedok mi taqîb kerd, tahmîn kena mehkema, vejên mehkema, mehkema vera dona, nî wazên hona vêr adlîye di yo açıklama bikir yanî gorê xwu. Ja demek polîs iz bî yanî. Niverdên o açıklama yin, niverdên açıklamaya xwu bikir. Ja hona di teno ey Ferît Azad, yo zî o ma zî gên zerre yanî. Evet. Hona inkey hey zerre de binê nê programa ver mi açıklamayê cinî yê, daha doğrusu cinî Ferît Azad mi goştarî kerd, ya zî eynî çî vona. Yanî inkey tahmîn kena avukatey ser vinetê yanî Sabahattin Korkmaz, îşte Sıtkı Zîlan, İbrahim Güçlüoğlu. Yanî hin sibê vejên mehkema mutlaka yanî. Ez ma in tahmîn kenî yanî zerre meşkên tepiş yanî honş vera don era qey ki nî hereketon dewlet, nî herşona dewlet ma rexne kên yanî, ma protesto kên yanî, ez ê ney vajir. Zaten yanî meseley millî yobîyayîş kirdon, pîya ameyîş kirdon, rona haw gündem do, hema newi nû yanî. Zaman zaman tor tey partî yên pîya het, hona ma vaj cêra bên ayrî veyahut da pîya nikên, hona teyna partî yên pîya het. Yanî tu zonî, şima zonî, des şerê Mard id herhalde. Ini qede nî yo toplantî bî yan ji Diyarbekir id. Nî partîyêk şima nameyê yin va amey pîya het ja, ew toplantî. Yanî ma temsilcî olarak ma şîya toplantî. Yanî ma torcê teber ra sîyer nikên, ma dûr nivindên, yanî ma tamamen îhmal nikerd yanî. Yanî alaqay ma esta, îlgî ma esta. Ja temsilcî ma görüş ma vay, qal kerd, çî kerd. Hona peynî Mart id 27, 28 Mart, 27, 28 Mart hona yona konferans bi. Îşte ja ra ew Kürt Milli Platformu vejîya yanî. Belê. Ew platformu Kurdîya Millî vejîya yanî. Ene qede di heb toplantî bi, e toplantî diz genel başkan ma şi ja qal kerd, görüş ma ja vay, emin kerd, çî kerd. Yanî ina hal ma mesafelî nî yanî. Ma ay taqîb kên, ma ay mîyon de, ma alaqadar, ma zî wazên yanî kird bîr pîya het, pîya yo millî hereket pîrînir çî bikir, emin bikir. Ama hema gorê xwu, gorê vîneyîş ma, gorê oneyîş ma, ma hema nî gurî ro vînên yanî aslında ni gure nîyen ecelî yanî. Mesela cuwa ver est, tecrübê ma est. Ini konî Kird zaf amê pîyet, hatta pîyerameyîş xwu na pêrî, pîya hereket kerd, pîya çî kerd, ana ama hona bî ayrî yanî. Mesela en basit Hakpar ini konî tamamen yo numune, yo örnek a yanî. Mesela inkey nî partî ma ra von bîrê ma pîya hona bî pîyet, ma çî pîrenî, nî pîyer zerrê Hakpar di yanî. Hakpar yo proje millî bî yanî. Zaten xora bütün bî PKK wêter veyahut da ey yin ra nizdî enon ra wêter, enî Kird yanî Hakpar de amê pîyeser, uzun yo müddet derg di zî ma pîya hereket kerd, ma pîya dewam kerd, ma pîya Hakpar ney pîrî yanî. Ma vaj program Hakpar, tüzük Hakpar, ma pîya kerd aydere. En mesela numune verîm, İbrahim Güçlü. İbrahim Güçlü bizzat ey arkadaş inkey hey venda ma don, von bîrê hona ma yo bîyayîş pîrenir mesela. Yo do sey cuwa ver omaz ma bî yanî, sey Bayram Bozyel yanî, çer ser Hakpar'ın genel başkanlığı kerd yanî. Yanî eğer aynı konuyu, daha doğrusu epey tecrübe ma est yanî. Hem daha ver hem tebera hem zerrê Türkiye yanî. Eğer ama wazenê ona lez nîyeb yanî. Yanî mesele daha ciddi bigir xo dest, daha bêr pîye, daha pîya hereket bikir, çî bikir, karşı yo bîno daha samîmî bî yanî. Yanî mi çimê mîyon Kirdon yo güven sorunu est. Yo çî est yanî Kird yo bînon güven nikin. Mesela kek Mehmet iz ol zon, yanî ma û PVK z belli yo süre ma hatta yobîyayîş bile yanî ma o qedo xewat kerd, ma xewat berrîye ra, yanî hema na xewat nî nizdîyon ra, yanî ma vajê ne partî meclîsî toplantîsî ma ya ver hema dewam kerdî, yanî 16ê Mayîsî, 16ê Mayîsa pê ma zin birne, ma onîye niben, yanî çî niben, emin niben, ma neşkên bî pîye het, zaf şiqon ma pîya kerd. Ma heta binatê xo no madde tespît kerd, ey ma don ser ma umîş bî, partî meclîsî ma top bî, partî meclîsî ma zêdonî olarak ma qerar guret, ew qerar et, ma û PVK gerek ma yo bîn yanî, veya da PVK gerek xewat xo bivindarnen, gerek tor Hakpara hereket bikerden. Eya partîye PVK ma gerek wirdîn pîya xwerî kerden, qarşû dewlet ma barden zon veya da ma wayerîye bivejyen. Ini qede ma xo mîyon tey madde tespît kerd, çî kerd, emir kerd ama maalesef nişî serê. Era mesela puç bî yanî. Inkey ma vaj PVK o, PSK o, vejîno veyahut da pêl Kurd o, hep ya hereket kên, ma nî çî ra zaf keyfweş yanî. Yanî daha doğrusu ma wazenîk yanî hereket Kirdonê vilabîyeyî bêr pîye het, gerçekten xo mîyon yo bîyayîş ruên pîya hereket bikir, pîya çî bikir. O çax mesele daha bina safî, daha bina zelal yanî. Ma daha zon ma hey sekîn. Yanî era ina hel, tu z binê cuwa ver va, yanî Hakpar mîyon partîyon Kurdistanîyon enkey ti dem zaten partîyê Kirdon olarak ma nêhesibînê, nêhesibînê zaten yî z von wa partîyê Kirdon nîya. Yo Hakpar esta, heq veçîneyîşî est yanî. Ma niwazenê ne veçîneyîş ma dest ra şuer yanî. Ma ey ser vinetê ma vaj emser ina meseleyê CHP û çîyo, çîyo yo hal nîyebse, ma vaj AK Parti olağanüstü yo karar bigirse, erken yo seçim mekirse, kesinlikle 27 seçim ben yanî. Ma wazenê ki ew seçim, ma honc seçimik ma dest ra meşuer zaten, seçim kurulu, Yüksek Seçim Kurulu ama newe ra hona ne îlon kerd, yanî kom partî kuen seçim, kom partî seçim hakkı yin est. En mîyo eynon honc Hakpar esta yanî. Tey bacar ma kêm mend yanî, ma wazenîk ey bacaron ma tamamik, ma enkey xewatê xo zî de ey ser yanî, daha doğrusu sosyal medya ra şima taqîb kên, ma vaj ina aşmid bile ponc şeş ceyon kongrê ma est, bacaron ma gerek eynon tamamik çî bikir. Yanî eğer ma ilgisiz nî yanî ma dûr nivindê, fakat ma binêna wazenêk zaman bidênî umazo. Ma hê bonc ra hê sekên, hê seben, hê çiqid şin. Wato yi mîyon xo yo bîyayîş wenirse, ma hona nişên ru, qal kên, çî kên, emin kên, yanî aw gore ma hereket kên yanî. Belê, spas kena. Seyîd Xan, Seba çî nêb, ez wazen kilmî yo çî vaco. Evet. Yanî çî kek Sîracetînî va, nîn a mana ki tabî, yanî alaqê PWK û Hakpar û prosesê yewbîyayîşî bin ra qedîya nîya. Yanî sey yo ortax yo çî binê wext ma bidî yewbîno, ma binê kar bar xo xo mîyon diz bikirê. Ya ma va sinê kek Sîracetîn va meselê hazirîyê weçînayîş bo, sewna çîyon bo. Yanî o proses bin ra niqedîya. Yanî sê prensîbî, merdim ey vaco, xelet fehm nêbi yanî. Belê. Yanî nika zaf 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 akerde yo ke, yanî Bakurê Kurdistan de, yanî nê Hakpar, nê PSK, nê PWK, nê ay partî bin, yanî xwu ser têna nêeşkên alternatîf ib. Yanî xwu têna alternatîf bî zî tekçîyê hol nîyo, semedê yo cemaata tekçîyê hol nîya. Yanî Bakur de û her ca de hewcetîyê kurdan yewbîn esta, hewcetîyê kurdan esta ku pîya bixebitî, pîya îtîfaq bikirî. O rid ra gerek ena mesela îtîfaq çi rey rojevê kurdan ra nêro wedartiş. O belê ma nika bîyeme zaf, wext ma hûnc zaf şi, ez vana ma no bername de mesela şerê Îran û Îsraîl û Amerîka ca verde. Ma wext ma şino ma ser qal bikire, ma zaf qal kerdo. Înşallah yine o bername de ma hanc qal kên xwu, ge dûn pîyer, ge yên yo ca, di rê ca ver Îran erîş berd Îsraîl ser, Îsraîl erîş berd Îran ser, so hêna agirbirnayîş bi. Ewro reyna Amerîka erîş berdo Îran ser û Îran û Îsraîl reyna verda û pîye. Yanî no mîr hima zaf ok daren we. Yanî wina êsen. Belê, la pero bîn çî muhîm yo çî, wext agirbirnayîş de zî, yanî her wext Îran çi rey erîşanê xwu yew Kurdistana Başûr ser nibirneno. Yanî bi roja vêrin ra heta nika her erîş ben Kurdistana Başûr ser. Nayê ser o no derheq de wazin eger toyê vajîyenî. Yoz nê rojan de, yanî çapemenî de yo xeber amê vilakerden ku yo rojnameyê Îsraîl nuşto. Vato Îsraîl waşt kurdanê Îran a, yanî yo pîyameyîş virazo, çek bido kurdanê Îran û destek bido înan la yo ardimkerî, hetkarî Trump bi xwu na çî, yanî no înformasyon dawo Erdogan û Erdogan zî Trump ti qal kerdo, bîyo asteng, bîyo manî ki no proje rayîr ra şwero. Kek Mehmet nayê ser o se vanê yo, yew zî meselay Iraq de Amerîka zaf suar da dûna hukmatî Iraq. Şarto muhîm o, yanî no biyero ca ez bi xwu zaf zaf kêfweş bena, ma heme kurd herhalde kêfweş benî. Wazena ay hêzê çekdar û ê paramîlîter ê ku girêdayî hukmat nê, ê heme çekanê xwu bidî dewlet, bidî hukmat. Na mîyanê înan de ma zanê ki Haşdî Şabî esto ki semedê kurdan a zaf talike û zaf gird o. O tay spekulasyon estê ki vanê, yanî Iraq wazen, an jî Amerîka wazena pêşmerge zî çekanê xwu bido dewlet la birêz Mesut Barzanî zaf çî, yanî zaf sert yo mesaj da, va yanî çek pêşmerge bi qanûnan niamo awankerde, niamo ronayîş, yanî pêşmerge bi gwên, bi fedakarî imo awankerden û tarîhî pêşmerge, tarîhî fedakarîyê ya tarîhî qerkerdiş şarê Kurdan, Kurdistan o û kes yanî nêeşkeno vajo ku wa pêşmerge çekanê xo bido dewlet. No derheq de se vanê kek Sîsî? Ya pir zaf kilm i, wext ma zî xo ra nimendi. Yanî çend giring mi vo ez reyna vacî, maalesef coğrafya Kurdistanî bîya qedir Kurdan. Yanî çend sê ser cover Îbnî Xaldun na va, seba ku hema vaj xususî semed tibiqê Kurdan a vo, tarîx de zî wina bîyo, Osmanî û Farison, yin û Erebon kum do pîyer, Kurdistan bîyo meydanî şer, timî zirar dî û nê şer dî zî maalesef en zaf Kurdon zirar dî. Başûr Kurdistan zirar dî, xora Rojhilat id ma zonî bîyo sahê şerê û vêşonê û baskî û no firsat ra rejîm çi dest ra yeno keno, îdam û sewbîna çî zî. En zaf Kurd on zirar dî û vênîne hema vizêrî zî reyna bi drona û bi fuzeyanî xwu hêriş kerdo Kurdonî Rojhilat ser, Başûrê Kurdistanî de. Mesele sinêge Îsraîl Lubnan de se keno, Îranî zî wazena eynî çî Îraq de bikiro û xaseten Başûrê Kurdistanî de bikiro. Yanî Îraq baxçê Îranî yo û hedefê zî Kurdistan, statî Kurdistan yo û nê de Îran tenya nîyo, yen hesabê Baxdad ya, yen hesabê Tirkîya ya, Ankara ya û hesabê dewleton Erebon ê bînon a zî. Û nê ra en zaf Tirkîya ino firsat ra wazena îstîfade bikiro. Tirkîya tarîxê xo de yo dewleta ke firsaton ser o û şantaj ser o û denge ser o virazîya, heta nika zî nê hîrê me lingan ser o dewam kena. Firsat, şantaj û denge, nê hîrê me çî pîya ramitî. Meselê çek girotişî Heşdî Şabî no, tabî tinya xo sîstemî dîna nîyo. Ni konseptî sîyasetî yo newo ê Amerîka û heta dinya de eyêg dewlet nî, hêzêg dewlet nî, hêzêg tebir dewlet de, inîne bê çekkerdişi bîyo sîyaseto mîyannetewî û bi taybetî zî Amerîka belgeyê xo stratejîk ê emnîyetî ê 26in de eşkera vono ke ma tebirî dewleton de hêzanî çekdaran niwazinî. Tasfîyekerdiş Hamas û Hizbullah û Hûtsîya û Haşdî Şabî no çerçeve do. No proje de, no sîyaset de eslê xo de peşmerge çin yo. Statuyê Başûrî Kurdistanî di qadî mîyanî dewletî de omo qebulkerdiş. Huquqo mîyanî dewletî de omo qebulkerdiş. Ey ra statuyê peşmerge zî hem qanûno bingeyîn ê Îraqî de hem huquqo mîyanî dewletan de amo qebulkerdiş. Peşmerge mîyan de nîyo. Ama Tirkîye, bi taybet Tirkîye wazena û Iraq zî, Bağdat zî vono madem ki Haşdî Şabî bê çek kinî, no firsat ra ma îstîfade bike, ma peşmergan zî mîyanî inî fine. Ha, no çiqasî şer sere, nişer sere, mi gore zor o, mi gore mumkun nîyo. Û Kurdî Başûrî no war de warî helwestekî millî ye, xeta sor a peşmerge yînî rî, Mesûd Barzanî, Serok Mesûd Barzanî wexto anayasê Îraq virêşt de, hûn statuyê peşmerge ome werte, ling dê ardir, va peşmerge o roj ra va malê çoyî nîyo, malê na millet o, na millet, inî şarî Kurdon peşmerge û bi gwînê xwu, bi emêk xwu, bi xwu arde kes nişken peşmerge bikiro xwu rî sey bazarî. Nika zî wona o, ama Tirkîya no war de projeyek vaya Tirkîya bê teror, DAIŞ ser nişî kerd bölge û navçe û bê teror, terörsüz bölge. No konsept Tirkîya wazena ke Kurdon Îraqî zî bê çek bikiro û daxîlî nê proje bikiro. o nê projeyê xo bi Amerîka de bin de hem zî cidî cidî munaqeşe kena Amerîka de. Ama no war de Ewropî qebul nikirî û Amerîka de yo sîyaset û eşkera hema bêlû nîyo. Qalê xo peyên ez vajî, no war de ters û en pîl o merdim o bênamûs o Tom Barak est ya. Belê. O merdim o ge sinêg Rojawan de a planê Tirkon gore, konsept Tirkon gore ard a konsept, a noxta wazeno Başûr zî eynî çî konsept Tirkon ca biyaro, hem yen hesabê Erebona zî û Tirkana zî. Yanî çi heyf ke tay kesê ku xwu ra vûnê rojnameger, rojnamewan, xwu qaşo Kurdî, yanî dest xwu day piriye bi kêf na mesela ard rojev ke îşte pêşmerge çekanê xwu teslîmê hukmatê Iraq keno. Nî pawênê kî pêşmerge sê, yanî gerîlayênê PKK çekanê xwu teslîmê dewletê Iraq bikiro. Yanî no zî cayê çi yo, şarmizar kerdiş o. Kekê, kerem ke mamosta. Pers xuya ya, belî ya. Mamosta Siracettin. Veng ame? Efendim, Seyîd Xan. Hem ve eynî pers herhalde tu fam kerd yanî. Tu derheqê se vanî? Yanî ez zaf niwazena derî ki, daha doğrusu ma Îran ra başle kir. Mesele Îran hema belli yo süre bi kina der, yanî belirsiz yo çî. Zaten tavrê Amerîka zî net nîya yanî, çi wazena, çi niwazena. Sadece enke nukleer ra qal kena yanî. Eg Îran ma vaj nukleer sîlahan xwu ra vazgeçib se veyahut da wedar se, gorê Amerîka mesele yina hal bina yina ca. Yanî Amerîka îja heq mileton çin, veya heq mileton çin nidaw, demokrasî çin, huquq çin, edalet çin a, înson ey erzên diyar, înson kişên, zaf yinir muhîm nû yanî. Daha doğrusu Îsraîl ni konî binêna ciddî yanî. Çünkü Îsraîl wazenek en azından ey dewletê karşı yê zayîf ib yanî. Îsraîl ey ra inkey destek don kirdon, yanî alîkarî kirdon ken, wazen kird yanî en azından wayîr heq ib, wayîr maf ib yanî. Çünkü kird orta yanî çond quwetlî ib se Îsraîl end ol, yanî duşmenî end bên zayîf. Wiz daha doğrusu merkezî yo Îran ra wêter, federal yo Îran veyahut da rejîm mollayan von wa şuer daha demokratîk, daha federal yo Îran bîyer meydan. Zaten ti zon yanî ponc partîyê kirdon ja amê pîya het yanî, pîya hereket kên, yo millî hereket ard meydan. Yanî açıklamayê xwu diz von ma wazênik, van yo dîktator wa şuer veyahut da yo zalim şuer yona bîyer ma ey niwazên. Yanî hanî tey Amerîka laj çî ra qal kena, laj şah ra qal kena falan. Von kesinlikle ma hona meydon yona dîktator nidon, von ma laîk, demokratîk, federal yo Îran wazên yanî. Aslında eniz hol yo hedef yanî, hol yo açıklama. Ey ra yanî kird şîdet ra wetîyer wazên meseleyê xwu pê diyalog, pê qalkerdiş, pê normal polîtîkaya hal bikir. Yanî ti zon yanî sîlahlê quwet yin est ama niwazên sîlahlê quweton xwu inkey cephe kir. Bikir. Yanî yiz ina hal ew çi, iniz hol yo çi, yanî ew provokasyon yin emin hol yek silah karşı Siracettin Cemidîyan. Belê. Yanî mi va belka înternetê mi ro ama, belê. Belkî ge Cemidîyan ge. Înternet zayîf a herhalde. Yanî îtîbar kirdon dinya diz, kirdon rojhelat ker zîyed yanî. Ew mesele Belê. Teknîk. Değiş, mi çimi durum binê xilaf ken, zûr ken, çî na, çî çin ba yanî. Alo. Belê. Ka. Ha, yanî Kirdon ca hol yo stratejî kerd vernî xwu. Yanî aw gore e stratejî xwu ser şuêr se hol ben. Yanî ez en tahmîn kena, umud kena en peynî Kird Îran id resên hedef xwu. Yanî bên desthilatdar, en azından federal yo Kurdistan ez beş pirînir se zaf hol ben, ma ne umut de yanî, eğer ama sürekli yin destek don yin, alîkarê don ci, ma hey pey paşte yin de. Yanî bir mesele Başûr se, mesele Başûr iz Iraq devleti ama yanî pîya 30 serrona, 35 serrona, ma vaj varlığı Kirdo anayasa 2000 îqtîdarê Iraq veyahut da hukmat Iraq hema meseley Kirdon qebul nikerda. Yanî şima zon ew mesele maddî 140 bî yanî. Ey mudahalelî cê bî yanî ey cêyon gerek referandum bibîn. Gerek bipersên bivatên yanî şima kom hêt Kurdistan wazên, hêt ma wazên, awuz nikerd yanî. Mesele Kerkük zaten ha meydon da, ha mê heta ya merhele ew hal yanî ew çî. Inkey sek kek Mehmet niva yo kaykerdiş ew Başûr ser ben yanî açıkça. Yanî ey militarist grubuk, militer grubuk est yanî, ey aslında paravan grup yanî. Bin îdare, pey îdare, pey îde Îran aja nîye pîrî, Îran aw yin destek ken, alîkarê yin ken, her türlü ihtiyacê yin temîn ken. Inkey wazênik, yanî sözüm ona eynon lax bikir, yin fîşe ra vejir, pîya ey ya, yanî xwu rê yo gerekçe vînir, pêşmergiz yanî ke grup xwu lax kên se, binate ra sîlahan xwu don hukmat Iraq se, ordu Iraq se, o çax pêşmergiz, harval pêşmerge aw qidî yo çî nû yanî. Pêşmerge tamamen semê Kurdistan, semê muhafazê Kurdistan, semê muhafazê miletê Kird nîya pîrî yanî. Aslında ti pers bikir, resmîyet pêşmerge, yanî resmî yo güç yanî. Tu ma vaj illegal ve gayri resmî yo güç nû yanî. Ey ra kek Mesut Barzanî gerçekten a konu, yanî zaten güvenceyê ma pîrûn o, heton kek Mesut Barzanî weş ib se, ja yo xeta nibna, yo xeletê nibna, yo çî nibna. Eg yanî ye e xeta bikir se, e xeletê bikir se zaten xwu z mehf kên, Kirdon jê z mehf kên, mevcut ew statuz binate ra darîyen û şin yanî. Çünkü tek güvenceyê Kirdon pêşmerge o yanî. Pêşmerge yê yin xwu kên, yin muhafaza kên. Yanî Tirkî zî nêwazên, Îranî zî nêwazên, o zaten Iraq iz dewlet Erebî zî nêwazên. Kird gerek mîyerîne keykerdiş, mîyerîne oyun yanî. Kesinlikle pêşmerge yanî çim ma yê, sarê ma yê, muhafiz Kirdon o, muhafiz Kurdistan o. Yanî gerek sürekli ew vazîfeyê xwu, ew görevê xwu dewam bikir, gerek ne qebul mekir yanî. Ama mîyon Kirdon de şima zon muhalefet, yanî merdim, partî est yanî, çürük yanî. Mesela yo partîya sey Yekîtî yanî, ew konu zaf sağlam nîya. Ge tor Îran ma vaj işbirliği kena, ge tor merkezî hukmat Iraq yanî planon kena, ene kena, ey kena. En peynî diz zaten Valî Kerkük ber teslîm Türkmenon kerd yanî. Pe yo alaqa çinê bî, yo çî çinê bî yanî. Welhasil îkram, mîyon Kirdon diz yanî yo standarte çina yanî, yo güven çin, yo çî çina, emin çina. Ezin, yanî bütün güvence gerçekten kek Mesut Barzanî yanî, heton Mesut Barzanî weş ib se, yanî ma en tahmin kenî, emînî îza ew parçe dewam ken. Zaten ew parçe qibley ma bütün Kirdon o. Ma gerek ja sey çimon xwu, sey xwu, sey welat xwu, sey çî xwu xwu re kir yanî. Kesinlikle yo xeter, yo zerar ma niwazênî jar bîyer. Evet, zaf spas kena. Xwura ma wina yo mentalîte, wina yo kultur bî pîl ki, yanî ma heme Kurdistan welat ma yo. Yanî Hewler iz welat ma yo. Süleymaniye z welat ma yo, Qamişlo z welat ma yo, Mahabat z welat ma yo, Diyarbekir. Ya ena hal gore statuyî yanî ma gerek yê jar alîkar ma gerek yê pay ra tepiş yanî. Belê. Yanî ma gerek ey plano duşmen puçik yanî mesele ey. Belê. Lakin yanî yew çîyo ke hêvîdar û umut dano ma, hêvî dano ma, esto ke prosesê yewbîyayîşê pêşmergeyan rameno, hema hema amo netîceyo peyîn. Înşallah seg ma çapamenî ra yanî agahdarî genî, no payîz biqedîyo. Wexto o proses biqedîyo, înşallah, yanî lez lez kes nişkeno pêşmerge binate ra wedero. Seke tu zî vac, wexto Kurd, yanî yew bî binatê Kurdan de problem çinê bo, kes nêeşkeno pêşmerge binate ra wedero. Pêşmerge zî rasta zî yanî garantîyê Kurdistan o yanî. Belê, zaf zaf spas kena. Rayna şima her diyan rê zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de, şima weş bo, qala xo ya peyên kek Selîm. Wala çi ez vaj, çinî xo ra wext ma zî nimendo. Belê. Zaf teşekur ken şima her diyin rê zî. Belê. Û Newrozî rê zî teşekur ken û temaşakerdoxan ma rê teşekur ken. Mamosta? Yanî ez, yanî tu rê, xebatkaran tu rê, Çarpel Medya zaf zaf spas kena, teşekur kena. Yanî şima tu ma vet yanî, ma fikir raman xo ard binate, ma va. Yanî şon şima xêr ib, kek Mehmet iz yanî. Şon şima xêr ib. Spas kena ku ti Xarpiyet ra beşdarî bernameyî bî, semedî min a, semedî kek Mehmet az, yo cayo taybetî yo Xarpêt. Yanî bi serran emir ma uca de vîyerto. Nika zî heta ma bîyen, ma yên uca, tu boyê Xarpêt ardî ta, zaf, zaf spas kena. Belê temaşekerdeyê erciyayê ma, rayna amê peynî bernameyê Panorama Zazakî. Şima hemîyan rê spas kena. Şima wext xo abirna, ma temaşe kerd. Embazanê ke komenteranê xo paşt da ma, ci rê spas kena û embazanê teknîk, Ozan û Newroz rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bername bîn, şandê şima weş bo, weş û war bên, bimanên weşîye de.